Akhirnya busnya datang juga. Kita mau OTW ke Madiun lagi bos. Gropyok neh neng omah. Tenang no pikir ben fresh. Enggak di atas ini di bawah. Enggak tahu jadi kamu enggak nyaman. Kamu sini panas bersih. Oh, ya. Bersih. Makanan ya. Jakarta selamat tinggal. Makanan takut basi. Ya. Selamat tinggal Jakarta. Semoga lebih indah lagi. Ditunggu di Kenarjo Mas. Siap, bulan depan saya Siap. main. Siap. Dengan Mas ya. Siap. Senang ketemu Pak Di. Siap. Maaf enggak bawa apa-apa. Enggak apa-apa. Nanti saya main. Hati-hati Pak Di. Terima kasih banyak. Mas. Siap. Apunten nggih, Amin. Hati-hati. Siap. Ini nama apa ini? Ini nama ini ya. Kita selamat di Jakarta. Ditemani Mas Coy. Wah, Makasih Mas Coy. sama-sama sedih aku. Terharu aku. Alah. Semoga Semoga Mas Coy lebih lancar lagi, Bos. Wah, dadah. Dilancarkan rezekinya, amin. Dadah. Kanan, Pak Di. Kanan ya. Yo. Tadi bawah. Kayak kos-kosan. Ini aku. Iki lho, Bos, dibuka lawange. Endi? Iki lho. Nomor piro? Yo iki kan 2 toh. Endi 2? Iki siji. Loro. Iki siji goblok. Piye? Wong ning ndi, Tut? Lah. Iki siji. Lah iya, aku ning gurimu. Wis mlaku to iki. Cek. Bajingan sopir ganti arahno. Nomore lo piro tak lan lho. Iya iki. Iki sampean ning guri apa ngarep? Kene. Ono ya. Ya. Lah dia gak amat berpisah berarti. Bisa, Bos. Nanti TV-ne gede, Bos. Sik to. Dik, setel ini. Lah kok nyetel TV to urung mapan iki lho. Ki sopir ganas men to. Casnya ndi? Ya kuwi. Saya tahu. Oh, ini ada. Jadi aku iki cas duitmu kok wakil kok itu goblok kabel. Saya belum. Kegiatan iki lho. Dulu goblok iki lho. Ya antar sopirnya. Sopir cong bos. Cangculidin saya. Jadi teman-teman kita pulang kampung menjadi tukang macul lagi. Kita Lah, kembali. alah nek wong ngonten. Ngomong kuwi lho Dipateni lampune. Jarak tenan. Kok sebut tutup kok iki? Iki piye tak buka? Wah, nesu ya tok e. Coba, sopir ya? Sopire. Nasu yo ben. Nesu iki. Wis piye? Hah? Iki fasilitasnya to, Bos. Jadi fasilitasnya tak butuh bos. Ekstran sing iki aku sengaja gak milih sing dur kayak kemarin. Yang dur ini lebih monting. Yo. Jadi Bisa. jalan saya ini yang koros mumbul. Nah, Kita wait barang. Ngapri pelem ya. Ya gludak. Iki wis aku minta maaf kepada teman-teman Jakarta Ya. yang belum bisa ini masih di pagi masih di situ mata samperin bisa pelaku loh bos. Arep pengen ketemu Sing masing emang Magic Cengkareng, Bos. itu Cengkareng toh 30 kilo. 30 kilo nyamperin ya wes gak apa yo gak enak awake dhewe ya toh. Semoga diketemukan kita nanti. Karena memang butuh kita cerau nemoni wong kuwi enek perjanjian 1 hari lodang pol.
kok kumpul nang titik iki cedet malah gak iso. Iki jajane gono ning ngono mesti tae. Sing wis Iki apa boko to? Ya. Wis boko iki. Wis ya. Jadi iki fasilitasnya kayak ngene terus iki digawe jajan Chicken. king chicken. Terus beraneka ragam camilan. Heeh. Pakai bos. Larang loh di Larang. 440. Iya. Ora kok iki timbang mlaku iki lho. Timbang mlaku. Kuwi lho kok iso kaya ngono lho. Awak naro ngatus sih. Rasa kesel lho. Awak kesel. Beda ya, kesel dikuat-kuatno. Ya tetep gak dirasa tetep ngomongnya wangel ya, blibet yang cangkem. Nyendat-nyendat bos. Nyendat-nyendat cara karburasi ngupil. Ventilatornya gak lancar. Ventilator ya. Wis piye iki? Wes ngono yang mapan tuh aku tak nyetel TV. Oke ngono bos, sampai ketemu besok pagi ya. Oke bos, besok pagi tutup. Mengko lo balik bengi men gugai wong. Ya, itu tak gugai. Jelek kok iki. Ngono bos. Bismillahirrahmanirrahim. Jalanan. Semoga sampai rumah selamat. Tidak ada hal-hal yang tidak diinginkan. Iki kena dideglekno iki bos, deglek. Deglek satu. Opal. Pol naiki. Wah. Deglek meneh. Kita istirahat dulu. Karena kita seharian penuh enggak tidur bos, tidur di mobil. Turu saksiutan ngono kuwi. Awak dek ra kuru ra tau turu. Wis arep bangkong bombo aku, tapi ora iso. Sesuk nang bendungan bos. Tapi gak apa-apa lah. Dinikmati. Ngono ceritane. Wow, bengi bakalan tak prank pi. Tak gugai nang wis turu. Baru nyampe mana ini? Gak ngerti. Jadi ini masih istirahat, makan dulu. Dapat jatah makan, Subang. Gak genah loh. Cikawung. Sankas. Cikawung. Wis. Oh ya, Cikawung ya. Angker, Mas. Golek kopi ya? Lu pesan ceglukan wis to, yo.
Lek kopi. Mumpung iso rokok. Ana kopi. Paling ujung bos. Siji ae. Keburu kok. Bos. Bisa Mas Dico Pahit. Join. Baru nyampe Subang, Bos. Tekan ndi kan? Cikawung. Ya, Bu. Ini Cikawung. Gak ngerti Bu ngawur. Kopi berapa, Pak? Mayu. Ini mana? Berapa, Kak? 8.000. 8.000 ya, Kak. Alah lemes Kak anu nih sendoknya. Enggak bisa untuk anu. Dia pergi kok. Makasih ya. Saya sudah panas bos, ngopi dulu bos. Enggak salah paham. Menutup terok loro ora? Sampe Ora. Kak, Tok oleh. ayo ana bedak bis. Iki kopi enak, tak kono. Awal api, Bos. Sampai Cikawung. Masuk Segini. Sekali lagi, pada seluruh penumpang bus Trans 1000 Lagun yang diberangkatkan dari terminal Tanjung Priok, Ora. Bekasi Timur, Cikarang dan Kelari, untuk segera kembali naik bus karena bus akan segera diberangkatkan. Terima kasih. Bos, dari mana? Jakarta. Mau kah? Rumahnya Ponorogo. Main. Oh, main. Main. Berapa ya? Nongkrong. Oh, alah. Ponorogo main ke rumah teman. Oh, ke rumah teman. Gitu karo atau. Iya, Bos. Guling loh. Kak. Iya, iki. Dia BC. Iya. Bisa itu kan tadi. Siapa juga ini? Gua sama Pora. Sama, iya sama. Ambil apa sih, Bos? Dan Padang. Jakarta. Podcast. Ini sih, Bos. Biasanya ganteng ya. Oke, Bos. Mungkin nyampe Cikawung iki. Saatnya munggah neh barokokan. Tapi ku nyawa tak kira di Cikawung kok guyu. Kowe anggere muni Cikawung gak wis gak apa. Cikawung apa? Batik ya. Jadi kita Indramayu. Mau ngomong di budakannya masing-masing. Ini ada salah satu kurung aku. Betek. Terus ning kene betek ngene. Sopit unggul. Woi.
Oke lor, jadi ngono perjalananku tak nikmati, ya mau Sekitar 6 jaman. sekitar 6 jam ya iya. Ya. Mungkin nyetel lagi, Bra. Ora, aku HP. Casku sing ireng ndi? Ireng. Ngene. Enak colokan. Iki tak anggo iki aku. Apa wis ngono. Ya wis. Jadi ngono Bos, tunggu kita pulang kampung iki ceritane. Tunggu engko vlognya balik-balik ning habitatku ya biasa. Ning alas. Nang. Karena omah pinggir alas. Jadi ngono, terima kasih banyak sudah menonton. Minta maaf bila ada salah kata. Wah, tetap asoy terus. Tetap panjenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.